Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Albert nga napauloan, pamadpadakas sa gudayon nga ti surat. Dear Manong Nemi, nailukat tiri daw kalbasan tinamintalo nga panang tugtug ko Manong Nemi. Itiri daw ti balay da susan. Damok launay manong, ti umay mang pasyar ken kuwana. Ni tatang na Manong Nemi tinangilukat itiri daw. Na, si kaitay ni Albert. Wanda ta, na magkarabi iyo. Wow, may mo pasyarin ni Susan. Gabuta may sakmat nga baro. Kat may samat na balasan ni Susan. Tagad-tuy kamot lang aya. Dito yak nga nayanak, tata. Dito yak nga naggraduate elementary ken high school. Napanak ka nagtrabaho di kagayan. Ay, kita, mano ka taong nga trabaho ka di kagayan. Inem, sak nagsublid to'y. Dito yakon nga agtalinaed, gagnaed, tata. Dito yakon nga mga sawa. Kahit ni Susan, ti kahit mga sawain. Uwan, tata, no, wada pa nakabalin na. Di na ka di pastrekan, tata. Ay, gusto li patak mo tinang pastrekan ka. Ala, sumre ka garot ka nagtuka ko baro. Awagak ni Susan. Ibagak nga adda ka. Mga umay mang pasyar kang kuana. Iti imbagak iti ama ni Susan ket pudno manong. Adong amin nga tawen, inem nga tawen nga nagpukawak iti dayto nga lugar. Takas da ko nakita, iti agturpusa ko iti high school. Kapag sa anak mo't nga kabaylan, datatang kininanang nga pagbasahin iti kolehiyo. Nabanag nagtrabaho, iti kagayan, iti may isang sumil. Sumil ko na pag dyan, kalag iti tarikahyo, unutruso. Inem nga tawen ko dito'y Manong Nemi, ket kabot ang nagsaran dahil nga sumil, agsubliak betlang dito lugar nga di makilak ko na. Ket dito'y Manong Nemi, nga nagsubliak iti sidong datatang kininanang. Nga siyak lahengen ti awan asawa na kada kami nga upat nga kakabsat. Di kahit nga asawen, amaragsakan datatang kinanang, tanagawid akong dito'y, lugar mi tapno at nakadwadan. Siyak ti burdek, ket no mga sawa ak tuman, dumnaak kadakwada. Di kada kadwada. Kaya damat mga iwan to kadagiti apuko da, kada kami, no sinuman tini. Kagasat ko, no ni Susan. Gabata talaga Manong Nemi nga idipel lahing obping kami. Nagkaradwarang kam ti elementarya ken high school kini Susan, ada idin mariknak ken kuana nga ayat. Sa anak lang kami nga nagpakada, ngay madayo, kenawan idin ti komunikasyon mi. Ngayon ti damang ko Manong Nemi ket awampay ti boyfriend ni Susan. Nga ni Susan, saan batan nga nagradwar iti kolehiyo, nga magdama ita nga sales lady iti maysa nga department store.
Iti umay nakon sangwen ni Susan manunemi ada si daaw kadagiti matana. Albert? Sika ka din nga talaga, Albert. Siyak. Pimugot ka ah. Wen, gabot ti trabaho. Nabudaw ka kiti, naggraduar ti high school. Tinao di ba nakakita kang kakiti di graduation ti high school. Napanggagayam sa di ka kayan. Ngam gabutan nagsaran da iti pagtrabaho ak sa jay. Nag-away daw ka dito lugar tayo. Tapno, umay kun ibaga kain ka. Ti marikrik-nak, idi pala nga dati ti high school. Umay nag-armen. Kabutan. Nagdali na ito yung puso ken ka. I love you, Susan. Nagdumog ni Susan manong nemi tiyak man amo. Pero ibagam ti I love you kada kiti babae ket agdumog da. Apay nga ta. Nagdumog da, tinakaiturungan ti imatang dam, ket dyan nagbaitan di kiti lupuda. Kasda da kasarsarita nga no. Kasda la kasarsarita ni Susan. Ti adda nga iduldulin na itinagbaitan di kiti election. Kasla iti panunot na ket ne. Umay nak-armen ni Albert. Isu nga ta, iti umuna, ken nagtagikwaken ka iti agnanayon. Kasla nasalsal suden manong nimi. Nadya kang runaan nga abot ken kuan. Idiyangad na ti rupa na ket kinita na imisamak. Anat pinanpanunot mo? Kabayatan nga saan ka nga nagtimek? Kabayatan nga nagdumog ka? Kalpasan nga baga keng I love you? Anat pinanpanunot mo, Susan? Pinanpanunot? Awan. Kasla da kasarsarita mitay. Sino kuma? Nagdumog ka eh. Kitkitam na kiti ti adda iti nagbaitan na kiti lex mo. Ha? Hala, Albert. Sa mga nito dapat panunot mo ha. Amok. Nga dayta ti salsalmat matam nga dayaw. Nga paraking ka. Samon tulay ipaay dayta. Iti lalaki nga na ikari paraking ka. Kalpasan ti kalaysa. Awang ka di dayta nga. Panggap mo. Nagbesot ko na, Albert. Diba? Nagami nga babae. Salamat ba tamit ti dayaw mi? Sami nga basta ited. Ti amin-amin mi. Uray no at ang karelasyon mi. Anya mo tayo? Baka saan tayo nga saan nga da kami katuluyan? Gusto nga rin dati panunot ko eh. Kinasarsarita mi suna. Loko ka, Albert. Dinamag ko keng kuha na manong naming nga malaksid kanya, manu kami. Kaya dinamag ko ba no adan na nagbalin idi nga boyfriend na. Nagwingi-wing manong. Ato kam kanong ang garaan keng kuha na. At kano umay mang paspasyar keng kuha na dito balay da, adam mapan mang paspasyar keng kuha na iti pagtrabahuan. Siguro, siyak lang at ati kanunumon niya. Siyak lang siguro sa nga nagraduar ti kolehyo. Kadagupan yung kadagupan mi nga agararan keng ka. Wala, dadagat yung mga opisina. Anda may sapay nga tricycle driver. Ken construction worker. Ketsi ka. Anong arati, may bagang pagtrabahuan. Itaakit gardener. Ada medyo nalawa nga bangkag nga saan nga naasasikaso. Nga kuko ti ikit ko. Idi agdat ko, nagsubli ako dito eh. Pinatraktor ko. Sa ako, biningibingay. Ada ka din knowledge mo, di ba nagmula? Ada. Kaya ba sa di kagayan, irap-rapin ko dito nagmula. Napagastimula kakamutig sa di kagayan. Well,
ket badasig met ita ditoy. At tapos sa jibang kag nakamutig ting imula. Sana teng sa pinalawlawak kari kitay fruit trees, papaya, kenda dumapay. Alukon, piyas, hanapay. Mangibatak darugto ti kalapaw, iriyagtagnaan ti bangkag. Sadya nabintas to nga pagpariiran, may sadya nga pagturugan, pag-inanaan, pamigatan, pangaldawan, islamay sa balay. Nangalamat ti punam. At naurnong ko, iti pa nagtrabaho. Iso tinagpunak. Ay, kanus ka sa nulaing, Susan. Agharbesak to, panakkilan tumata, timaganan siya, palubos siya po. Sakto man na nagmula, maulit-ulit. Nagasagana ko ng asawa. Kat no si kangas pakanikan tagbaling asawa. Sang kantong kagbawawi, kapag tagbalin nagtungan na pudno kayong ka. Among ka dito minum ti arak, amok, gumitsak pa napadaasan nila Bartek. Sigarilyo. No, diyak kayat ang sigarilyo. Kaya kayat ko tuminom. Teko na dakat may usbum ka no di arak, kani sigarilyo kat dumukit, tinakot na, nikotin, itibagi. Nagtunged manong nemi ni Susan kat kaslag parparik na kanyak manong. Kada kaming agar-aram kang kuwana, siyak. Siyak lakid di, palubos ti hapo. Daydi manong nemi ti damok kapanang pasyar kini Susan. Kat siyempre kas naibagak nga tinangipanak itinaurnong ko kabayatan tinam nga tawen nga panagtrabaho sa di kagayan. Ti bangkag manong nemi nga minulaak kadagiti nateng kanda dumapay. Wen, iso nga ro tinasikasok kat tungkal biyernes manong nemi nga mapangkupasyaren ni Susan. Aging ka manong nemi nga tinakpan ng pasyar kang kuana adan haranak. Nakakutse. Kapag tadabala sang ili manong nemi ni Susan, sa anak pala nga nagpatuloy, nagistambayak iti karuba da. At amat lakay kan bakit, nagsasarita ti samot ti balay. Nambag ka nabiyo tata? Ay, kastamat ba no? Sino yung masapul mo? Umayag pala ito agistambay, umakisasarita tata, pangururayak nga pumanaw nito sa nga ili ni Susan. Ay, umayag amat sumublat nga mang pasyar kini Susan. Kasta, luwan tata. Kit, amamuyo ka din na nakakotse ng pasyar kini Susan. Nabayag ba't nga gar-ara man data? Edgar tinagan na. Mga opisina jay City Hall. Empleyado iti gobyerno. Kasi ka, barok, anamat ti trabaho. Agbangbangkag lang tata. Namnamaim nga tang kakayat na ka, ni Susan, nagbangbangkag ka lang. Kahit mga opisina data Edgar nga agar-almot kang kuana. Makamo niya po Diyosan tata. Nasino tinapintas ti panggap na. Lagi nagpapada kayo, ba't ka napintas ti panggap na Takatoy kamad lang barok. Wala na, nabay ka kami nga nagtrabaho di kagayan. Siyak tay burudak da tatag ko nga Simeon. Siga ni Albert. Wala ta. Ikitam kadla ngayon. O bubing kayo pala ini kamen. Nagat nananay ka nga baro. Maguri ka munot tao mo na. Imbagak. Ay, laklak kasama talaga mga titawan mo. Gabuti trabaho tata. Ay, gasta. Alawal ni so na dyan ni Edgar pakpakadan ni lalakit si po tambuyama ang mga nagkisda nini kisennan nagatrasbat ni Susan kaya nga sa nata di na kayat no kayat na kumaagat na intuyak na kumaay talaga gandatin ni Edgar timang kuwa pang bisito ang nagatrasbat ni Susan. Suradan ni Edgar, kuwapuhan.
Langana nga talaga at mga opisina. Ni commit kita dito eh. Baga, Rabio tata, ay kastamat kang kasayar. Imasidik manong, kitkitain na. Ay, tata, nana, ay pagbigat yo, ay bigat, Rabio, kastamat kang kapare. Anak yuso na. Ay sa, your ore nang pumanaw ka, saan sumubulat ka bang pasyal kini Susan. Ah, Karebal. Sika siguro ni Albert. Oh, check ni Albert. Hmm. Sige nga tata. Nana, parang Albert, sumublas ka natin. Alpas kami ni. Kat itay lang inaklon na. Ana? Inaklon na kan? Maamam to. Sumad lagay ang barok itay kit bisituam ko ang nakatrasbat. Wanda din na pala nga kaya tata. Agasawa kam kanu tupay lang, kasar kam tupay lang. Sige, kasan. Diyaga mo manong namin no anya timariknak, ididayta nga namuak. Ni kitapay nga di ka matanag ko tibarok. Gapukati sa imbaga ni Edgar nga inaklon ni Susan ni Sunan. So nga saan ka nga agpatuloy. Agpatuloy ak madlang tata. Tapno, mamok ka mismo kini Susan. Nagpatuloy ak nga rood manong naimikit ni Susan na mismo tinang ilukat tiri daw. Albert, kung ano saan ka umay? Inurore kaloy ni Edgar nga pimanaw. Ama mo ni Edgar? Namuak ka rin kiti karuba men. Ala, sumari ka. Iuray ka eh. Tamok nga rin ito schedule mo. Dinamag ko nga dagos manong naimi. Lupod no nga inaklonan ni Edgar. Nanya nga ti ko nana. Kakaklon mo ka no. Hampay? Ngayon kasi lang nagkahangkon tinamnama. Katsyak. Awang kaditid mo ka namnama kanya. Albert. Narigat sa. Anya? Narigat? Kahit nang sawan? Alad nga dalam nama ni Edgar nga misyak. Kasla-kastang. Sa bagay, saan ka ba't ka di mababalaw, Susan? Di kutsi. Empleyado. Irin to tasyak. Ni motor la ko ngaragrag kat awan. Adamat ka di kurong-kurong ko, ngoso sarek. Ngem, saan ko ba't nga mabaling nga aramatin nga umayag pa siya? At ang kabailak matibag na, asidig matlaing. Diya kurong-kurong no kat pagluganak no, mapanak, agatang ka rin ka sa pulak. Hindi pa nagbangkag ko. Ngem, di mo ba't pa hinaklon? Ni Albert? Sika ni Albert. Ayun, ni Edgar ko nagkuma. Ngem, inikam tinamnama. Ngem, sanak pala mapukahon tinamnama. Susan, gabuta talagang ipatpatik ka. Diyak maawatan, no, Albert, no anya talaga tirandam kanyak. Irin to ta, damag ko nga, at asawa mo. No, at ako maasawa ko, nato ko makadwakon nga asawak sa diabalay. Ken sa anak ko man ngumaypay pang pasyar ken ka. Imembatim sa di kagayan, di ba? At siguro sa inyo nagkinawatan ti asawam. Isang pimanaw ka. Nagsubli ka dito'y lugar nga na kaya na ka. Tapno, mga asawa ka ba dito'y? Adigat kahit nangasawan, kahit nakngalain nga may katuwang asawa. Awang pa'y asawak. Singgay lang pa'y lain.
awang peting kasar ko. Sika, ket sikanto ti kasar ko. Ngem, ada kinadenam sa di kagayan? Kanada putot mo keng kuana? Awan, awan. Sino nagkapon dahil nga damag? Sino mang patpadakas kanya? Sana naskan pa nga magkakan ka na sino? Ngem kahit kulatagsak bay. Narigatin, ang mga numaalilawak to. I'm sorry, Albert. Dito ti pagkunaak na, awan tinamnamang kanya. Tadyak to kayat ngayatin. Ti lalaking mga alilaw. Saan ka nga alilawan, Susan? No, asinuman dito ang mangpadpadakas kanya. Saan mo kumapat patsyan? Siyak kumatirumbe nga patsyan. Kapag siyak tagsasaw. Awang katamat ti pambaran ng mga bagatakas diyahin. Noon ti kinapudno na. Daka di ebidensya na. Ada ka di igamang ebidensya. Ada ka di impakita na kain ka ng ebidensya. Tapos no patsya. Awamat ka di ha. Ngam ko na mga alam to ka ng ebidensya. Kadamkat lain ti biyagan niya. Aramidan dati amin na pamuspusan tapno iso dalaing tagbalegi. Ore pakaperdyan ti pada da nga tao. Amo kang patpadaksan lang. Sabi ko saan ka nga mamatpati tayo niyaman na pamadpadakas Susan. Saan ka ko mga maalilaw. Mapilim ko mati ususto nga rumpe nga para keng ka. Kaya siya kumatipilyem. Gabutasang nga nga babawi, no siya tipilyem. Dimtengag dito balay, manong naming nga sirreing palang datatang kininanang nadlaw da manong nami ti panagsensen na ko. Sinurudsod da kadimbagak ti pudno. Kitam kadlay nga niya. No asino man tinangar-aramid ng parpartuat, iti dayta nga pasamak. Kada di siguro na pingit nga karibal mo. Awang ka dit atapan. Nilakid di Edgar. Tatang. Sino dayta nga Edgar? Tinaranak. Imuno ng imsya. So lakit iti nagkapuan di pamadpadakis. Namon na siguro nga siyak tinapingat akaribal na. Naririnig po na nga nangar-aramid istoryan o risama na pudno. Eh, madamad laking ka nga mangibaga no pudno no saan. Awang ka diti kinalibiin mo nga babae ini sadya kagayan. Awan tatang. Awan. At dakin ang balay ko nga naganak abalasan. Ngam saan kami nga nagkarelasyon? Ape nagbaling nga kinabalay mo. Kaanakan ni auntie? Ni auntie nga asawa ni uncle mo. Juan, asawa ni Kamagis yun. Bale, hanggang magkabagyanan, tadi ka magkabagyan kini auntie. Ni madla uncle, di pagkabagyanan. Baka nung iso ti bagada nga kinalibin ko idi, nga adapayin anak na. Ngayon saan ko nga putot? Kinawang relasyon mi kini Vanji. Kaya na makadlahay nga ya. Kasi ano pa nakaamod ako nga da kinabalay mo idi nga naganak abalasan. Kat nagadayo. Tatang, amoy ti pamuspusan, dagiti agtariga kay kat nalawa. Adisto lang ang tignay. Ti kayat da pagtignayan no at kwartada. Kaya nga Rod, mapupukawag ng tinamnama. Akit nung kaspagarikan ta sa nga da kayo, kinisusan ti agkagasat barok, adumat dita ti sabali nga babae.
Aresto lang nga ibawing mo tariknam, data pusom, data panagayat mo iti sa bali. Makabulan manong naming nga saan ko pinasyar ni Susan. Gabata busy ak. Iti asa kaswek manong naming. Gabata, rinogya akong tinag-harvest kadagiti una nga na-harvest ko manong naming nga mula. Itagsaksakawi si wag Iti pintas, dagiti na-harvest ko manong. Naira na akpay. Iti kangina, tinateng manong. Adadwa manong nemi nga komorsyante ti tiyandaan nga may nangangkat. Saan ko kumapangkat, nagtugtugawan na tamat dito tiyandaan. Kaduwak ni nanang ko na. Ngayon nagpagpakaasid mo. Sa may sa manong nemi ti presyo kat napintas. So nga ni nanang manong nangalang sa bali, nangilasid lang ti mapan na bukod nga ilako, malaksid iti panangangkat dagiti dadto mga nagkomorsyante. Isa maka. Atun sakit ti naglakwang barok. Atun hatang. Mangipat dara ko na ti kalapaw. Iti nagtangaan di kiti mulat. Iti lawlaw ti kwa. Papaya. Imbaga kada kayo di. Nga dito nakampakante kayo sa pagkiran ti kalapaw. Lakit gumatang ganito nga ro. Dan kada kiti materials. Tatumulong nga mangipatakter. Jesus mo. Mayat man tap na likas na danok umay mi pagpariiran kininanang mo. At electric pang nagpeso dito balayag napalawlawan tayo magkadagiti karuba. Iso nga napudot lahat ta. Kat ka po manong name ta ado dagiti na harvest ko nga bagas. Nangalaak manong name. Iti sa nga timba agrama matin talo nga dadag nga bunga ti papahyak. Inlogang ko iti kurong-kurong manong nemi kat napanakon iti balay dasusan. Panagsublik nga panagpasyar keng kuana kalpasan ti nasurok nga makabulan. Nitatang na manong nemi ti adda ti arubayan da sango ti balay da. Tatanay magalabiyaw. Oh, Albert! Di bayik man lang di kayo main na yan. Linawas idikit nga umay ka. Ano di kita ya? Kita man pa yung nagkurong-kurong ka. Para mga paramanan nyo ko, ramanan nyo mo dati bagas ti kamuting ko tata. Imas. Drakil. Mayat nga ko. Makamutik yun. Nadamaling ta. Na dati na pukot sa nga timbam mo. Mayat man. Sa digito dadag nga ka bunga ti papaya. Damag ko nga rudkit ko, nagpintas ka doon, nagmulmulam ka doon sa naglakwam ka na ito, panagharabes mo. Daman sa nga ba si tata? Alakit dumanong ka nga doon, dumanong ka. Di manong nami kat imo na impact sa ni Susan ti panagyaman na karigiti inted ko. Agdindi na tipintas ti bangkag mo. Albert, kaya tuloy mo rin, ha? At siyempre, ado di kiti makwartaan. Ken, rinogyan yun sa pinatakdaran ti kalapaw nung kasla rest house, editan nga ti bangkag. When, into numalpas, pa-blisak to. Agpadaya ak tumit maawis kan to. Ken, padaklag to pa yun. Kakto extension na. Tapno agbalinan sa lang nga kalapaw. Agbalinan nga balay. Pagbalayamin to, pagbalayan to. Nusak tinag-asat. Ngaklunan. Sorry, Albert. Ngaminaklon kon ni Edgar. Ano ya? Wen. Kaya mo insardeng mo ti agaram kanyak. Tamakabulan. Nga saan kang imay. Kada biyernes idi nga umay ka.
Nabati ka, kaditi padakas kanya. Isong hinaklom mo ni Edgar, kasta ka di. Basta latan namati ka. Ore aumat kinapudno na. Sabi kas lagsangit ka. Nasakit ti mapahay, Susan. Nangruna, ket biktima ak ti pamadpadakas. Nga dahil siguro tiga po na no apay nga. Kinaykayat mo ni Edgar. Ti pamatim ket luklukwen ka. Ti pamatim ket alilawan ka. Ti pamatim ket sanak nga napudnuken ka. Nga mamuti Diyos no kasano ti kinapudnuken ka, Susan. Imbagak mat kang kang idi pa lang at datay di high school. Inayat kan. Idi manong name ti inala na ti cellphone na. Kalpasan na. Inopen na. Umasadig ka tayo. At ipakita ka nga. Awang gayam cellphone mo? Ada cellphone ko ngayon awan ti kipad na. Ay kipad na. Kipad lang. Awan ti Facebook na. Meron takton di gumatang. Kumapalak nga rod ka na kitay. Napinta si cellphone no. Ububing kat. Napinta si cellphone na. Amo mong detoy? Imabayak pa nung naimikat na lang amo ko di bang luna. Nagsuwerte na diyang Edgar. Ay na. Detoy. Data ina kente anak. Ama mo? Imposible nga sa ama mo. Ama mo. Data ina ket ni Vanji. Data anak ket ni RJ. Anak na. Putot mo. Saan ko nga putot? Kinabalay mo. Nagkakabalay kami. Gabutan nagganak iti ayan da anti ken angkel. Nga ni Vanji kat kaanakan ni anti nga naganak abalasan. Ibagbagada nga dito ti kinalibin mo. Nga dito ti putot mo. Kasi pa nakaalam ka na kita nga picture. Naskin ka di pala yung bagak. Namati ka mat. Gabutan na ebidensya. Nakasalitam ni Vanji. Naskin ka di pala kasalitak ni Vanji. No naskin nga mapanak sa diya kagayan kat ayabak ni Vanji ditoy. Aramitek. Saan naskin pa Albert? Kas na ko na. Inaklon ko ni Edgar. Taipatpatig mo ka din ni Edgar. Nusang ko kumangipatpatig, apa inaklon ko. Awang ka dito mariknam ngayat kanya. Gapo ka di ka dati panmad padagas, kit imbabaw yung tiriknam ngayat kanya. Madlaw ko ini, Susan, nga sakti kayat mo. Ngam gapo itirita nga panmad padagas. Imbabaw yung data nga riknam. Badpadag sandak lahing. Kit posible nga ni Edgar takin aramid ti gustoy. Isunas ang ka di? Inaramid natin pamusmusan. Ngayon nas ka na mapangko ayaban ni Vanji. Isodang nga kina, kad ayabag ina dito'y, kadaramidag. Tapno mangig mo nga mismo kini Vanji, nga awan din nagbalin nga relasyon mo. Nalidayak kadimteng dito'y balay manong nemi. Kanin istoryak kadatatang kaninanang tinapasama. O kita mo kadlayangan niya. Dabi picture ni Vanji, kanti anak na. Ngayon da, kini Susan, tapno lang mamati da. Hindi pa madpadags na kang ka. Nagbilig kayo ti pa madpadags tatang. Talaga mo na kasta. Nang naruna, no na tayo pakaiturungan na, kandi na mo nga mirisen, di kinapudno. Nga basta latan mamati. Ngayon aramidam ka di ko nam, nga ingka di kagayan, kat ayabam dito di Vanji kanti anak na.
Warisanin tatang. Nikit ka sa nungarog nga mailabam mo. Nga pamadpadakas dala kang kat kasjay. Bayamon. Bayan yun. Saan siguro nga kami kini Susan tinikari. Kat saan kakarot nga agsangin na kasta. Ay, makalawas pa, malpaston ti rest house mo. Rest house? Well, rest house ang kalapaw. Rest house. Kapag na pintas nga rest house. Ano turantam ka di? Kargaam ka na kiti appliances. Pa-extension na mo, tap nagbalinan nga balay. Tap narikasta kita. Manukat nga kwarto. May masat kwarto na rita. At pa nakakusina na, at pa nakasalas na, at may sa kwarto. Nayo naman ti at lupay nga kwarto. Anat serbi na mataklak, naumat kaduwak. Eh di, pasya natin sa bali nga babae nga. Samad lang risusan ka ti babae dito. Ato rita, waras mo lang ti palagkita. Sana kanapan nagpaspasyare ni Dean Dasusan man. Yung naranak ni tatang na, iti may isang aldaw iti tiyandaan. Tata, ay, Albert, sus, anda ka dito tiyandaan. Mike, nag-deliver ka na kita saan da nga naangkat nga kwa, produkto. Kaya mayat, nagibagsak ka dito. Ano matirahan tayo? At may kuginatan. Kami di ka ba tumayag paspasyaran? Napayak mo din, tata. Ni ba't Edgar tiyak balinan nga manugang nyo? Ay, sami kayat. Urisan nyo kayat no kasat kayat tina anak yo. Sika di kayat mi. Ibagbagami kay di Susan nga sika. Tiyak manam mo. At dan samat ngamin aramid mo. Panmadpadakas dala kanyak dahil tata. Awan ti kinapod nun. Nabilag nga rin nabilag kami na diyang Edgar. Ito kunak ka ni Susan ngagbabawi kanto ni isot maasawam. Pati asawaam. No, may pumasya ko namlan ni isot kimalakalingan. Gabutan nobya na anti anak me. Kasla isot agturayan. Ada din napasama ka na kwadra tata. Imyan ka din sa Jan Edgar. Ay, siyang kong ipalubos. Dito na orin ti gurgurjaak tanak mi. Ore no, ag-date da itiruar, kat mapandag check-in. Dito tinyo na iunay mi, kitirak mi, nga tagibanin na, sa damat matanat dayaw na, tampay sigurado no, suda kin Edgar. Kat talaga nga sa mi kayat Edgar. Ang gabuta kasang sawo kabarok, sikat kayat ko, sikat kayat mi. No ta kayo tagpili akit. Siyak kumangam, samot nga na kayo tagpili. Sige na. Nagpay. Eh, umay ka to po siya, bro. Oray no kasi siya tinapasama ka, kasi damot pa nag-asawa. Umay ka lang ta pamasyar. Eh, panagnek mo kay ni Susan nga anak mi, nga napudnot pa nagayat mo, nga saan nga pudnot ito nga pamadpadagas ni Edgar keng ka. Tinungpal ko rin tama nun name. Aduman yung timpasarabok ka dakwada. Kaya eksango kami manin manong naimi ka ni Susan. Apay man kanya. No saan ka nga nagkita kini tatang, di tiyandaan, baka saan ka pang imay. Apay nga saan ka imimay, kada ginapalpalabas, nga dawas. Gabuta pinahain ako ni. Gabuta yung balakad ni tatang, nga di kamat pa nagkasar ni Edgar, so nga umay nakpasyarin. Barbarin ko na. No siya kitan di patsem. Saan nga siya pang matpatagas. Kung ang wala no, mapamueban na diyang abanji. Tapno mismo nga mangibagan, no, anyat kinapod, no. Saan nga naskan? Mapangguman ayaban no saan. No siya ti ayatem. No siya ti patsem. Imbaga king ganti kinapod, no. Kaanakan. Dahil nga banjikit kaanakan ni auntie. Nga asawa ni Angkil ang hamsa ti tatang. Naganak abalasang kat sadya nga nagyan.
nga adak met. No kita mong besot sitwasyon na kasla da relasyon mi. At pasarik sa sarita kami. Nagkakabalay kami. Pasarimat ay wanag janak na. Hindi kita tataw taglawlaw at kasla da relasyon mi. Ngimawan kinapudno na. Ngimsa nga nagkursunada kang kuana. Susan ni bagmanin kang ka, hindi pa lang ang data ti high school, inayat kan kad nagtalinad deta nga ayat, aging kakadag ito. Yung naladawan ti amin. Nobyo mo ten Edgar. Ito nga di problema kay. Kasanong isinak ni Edgar. Kaya't mo isinak. Adaw gali na nga dyan kayat. E di nobya nakmeten ko naman ano siya sinun. Nga libre natin nga mga pros kanya. Naramanan na kan? No? Naramanan na nagtilips mo. Taktakawan na lang. Oray na gini pa nangarakop na kanyak. Diyak pa binhalis di arakop na. Taapay. Diyak mo. Apay naklod mo nga sa mong ipatpateg. Gapo ngamin tanamati at kadagiti pamadpadakis na. Kat sangka pinati. I'm sorry, Albert. Hamping na nato ti amin, Susan. Awan ti maramitan ni Edgar no isina isuna. Isina mo. Kadaklonan na. Malpas tumaten di balay ta. Agadan doon ti panaka blessed na. Kenti kalay sata. Ano ya? Tapno awan doon di maramidan ni Edgar into nagasawatan. Kat kasla nakaalis to na pasamak data manong name. Nagdinamag nga insinan ni Susan ni Edgar. Nga mangipangpangta ni Edgar manong name. Nga pakidnap na kano ni Susan. Nga data ti gabon no apay nga dagiti naganak kang kuhanan manong name itinang dagdag kini Susan tapno aklunan na. Inaklunak nga rod ni Susan manong name kat na napang kami nangas asawa. Malmalpas meten manon nemi ti panakabalay mi iteteng nga ti bangkag nga magpagmulmula. Anisto nga naisagana ti kalaysa manon nemi haging ka nga timtengin day tangal daw. Nakiktutak layangan manon nemi. Edi tasalod suden ti padi manon nemi nga mangkasar kada kami no siya sino iti posible manglaped iti nga kasar. Tumakder lang no masadag. Timalyaw kami kini Susan iti likod manong nemi ket nakita mi nga timakder ni Edgar. Nagkinita kami. Ano nga ti bagana? Father! Oh, siga ka rin tibang lapad, ti kalaysa, da Albert, kini Susan. Father, kahit kula kablawan ita. Ore sampay nalpas ti sermonya. Ibilang ko nga talagang isudat ag-asawa. Congratulations kada kayo, Albert. Susan. Nabang arang kami, mano. Kunaklan no lapadan na, kananya kawatrason. Kahit na natin pasikat. Nga nakasentro, ti imatang dagiti aming nga tao dito sa simbahan, keng kuwana. Naituloy ti seremonya, manong nemi, aking gangan deklararen ti padi, nga mabaling kon nga agkan, ti bride. Inagkak, kat makatitiling ti kiss ken palakpak man. Kadit mesmo, nga rest house nga nagbalin nga balay, dito'y manon nemi. Iti tinurong min, iti asawak, kalbasan, iti nagkarbo nga padaya, iti sango ti family house mi. Idimtengen ti rabi, manong nemi, siyempre, napang kami na. Kalbasan nga nablasan. Nakaragragsakak,
Albert. Siya akong tikararagsakan nga babae dito lubong. Ore siya, Susan. Siya akong tikararagsakan nga lalaki dito lubong. Isibruta ti balay tayo. Iti first night, first fight, kalbasan ti kalaysa. Nagaramit ta ti ubing. Nagaramit ta ni dagbaling nga anak ta. Dede ababa nga panao manunaymi ni Susan tinsagot ni Apo Diyos kanya, katsyak mat tinsagot ni Apo Diyos kani Susan. Katalo manunaymi dagiti insagot ni Apo Diyos kada kami nga anak mi. Limawa manunaymi ti bangkag. Gabuta bakante manunaymi adat anya amyanan kalimbaga taking kukuha nga iramang ko nga mulaan ta isupay iti pag-abang ko kano nga pakiranudan da. Sa langag mula manunaymi kaniginateng ken prutas no di katpay at dapayan manunaymi naramid ko nga pispan pano. Nagaling nga rod nga naragsak ken naurnos ti binangon mi nga pamilya kini Susan. Nga ni Susan nga di pa laing nga inayat ko. Ket inayat ko nga diak pulos na gayat ti sabali. Gayam ket ora isuna. Di lang panakabadpadakas ko ti rason no apay nga inaklon na ni Edgar. No pay siyak ti patpatek. Tagunadan manong nemi, tinapudno nga ayat ket aglasat kadagiti panakasuot kan pannubo. Saan nga agdiretso? No di kat aglasat kami kanig panubog tapno. Talaga ngagbali nga natibker ti ayan na yan. Dito nga ron ti pagkasalita manong agyaman unay ti anos mo nga nangurnus kalpasan nga nakinsen ken ka ti Italiana. Kaya thank you met kadagiti nagbuya ket sabi ko mati na kay bati ak iti adal liliwaken pagsalamingan ti biag kadagiti patak nga nagbuya. Ti nga ron agyaman nga pagayam mo Albert. Thank you met ken ka Albert.